Pinaka wewidangan antuk PAD pinih ageng ring Bali, Pemerintah Kabupaten Badung kaaptiang nincapang uratianipun majeng disabilitas. Salami puniki uratian majeng difabel kantun karasayang kirang. Badung pinaka wewidangan antuk PAD pinih ageng ring Bali. Sangkaning punika Pemkab Badung katreksain prasida ngwangun sarana majeng disabilitas. Layanan publik khusus majeng difabel kaaptiang mangda taler kapidabdabin becik. Panyokong saking samian angga banget kabuatang. Sakadi sane nibenin penyandang difabel Agus Mertayasa ring Banjar Bernasi, Desa Buduk, Kecamatan Mengwi, Badung. Agus Mertayasa sane seneng nglukis puniki ngangkenin, manggihin pikobet sajeroning numbas lakaran lukisan wiadin ngadol reriptanipun. Sarahina Agus nglukis objek marupa dewa antuk warni sane sasidan-sidanipun. Nagingin pangaptin Agus puniki majanten muatang uratian saking pemerintah, mawinan ipun sayan wager nglukis saha sayan akeh reriptanipun. Sareng Pak Kades nak matimpal jak Agus nika nak sering mriki nika, Pak. Lokne pianak tiang ajak timpal-timpal jak klian nika. Nah, tiang suksma banget tiang nyen ampun wenten perhatian dari kepala desa, kenten. Nah, ya, timpal-timpal samian nyen niki nyen tiang pemerintah ampun. Pemerintah ampun niki nyen tiang suksma banget niki, Pak. Ampun membantu nggih, memperjuangkan kantor desa, kenten. Nah, waktu niki kan wenten anu lomba Karang Taruna niki, nah, ajak apa nak tiang niki kan kenten Pak Kades nika, nah, pang menampilkan hasil karya, nah, nika kenten. Nika tiang suksma banget tiang nyen. Ampun memberikan jalan niki pianak tiang kenten. Nah, mungkin nu kenten tiang kedin nu ke depan niki kan untuk mengembangkan niki tiang masalah seni, seni rupa, seni lukis, yakti tiang ten uning nyen. Nah, sira ja mungkin bapak-bapak, ibu-ibu yang membidangi di bidang seni nika, terutama di bidang melukis niki. Nah, untuk mengarahkan niki, untuk mengembangkan sapunapi ja solusine, jalan keluarne nika, napi patutne nika. Nah, punapi cara nika untuk mengembangkan seni, terutama kan seni Bali niki, nah, mangda ajeg kenten. Reraman Agus sane wantah buruh saha ngadol piranti upacara nenten prasida numbasang samian sane kabuatang pianakipun. Trimaja.